Lenni yn digwydd heno. Teitl y gyfrol yw Byw bywyd full pelt. Ac ar ôl darllen y gyfrol, allai weid wrthych chi yn hollol eirwyr bod y dyn yma ddim yn gwybod pryd i roi stop arni. Mae wedi bod i bob cwr a mae hynny a charat. Mae lot fawr iawn i weid storiau dros hanner canrif a mewn gwahanol feisydd fel newyddiadurwr, fel cyflwynydd, fel pregethwr, fel beth arall, fel gitarydd, gwleidydd wrth gwrs erbyn hyn yndi, so gwisgo sawl het gwahanol. Wel, person bys i, ac mae wedi gwneud tyrn da o waith, a peth rhyfeddol ydy bod e wedi gadael newyddiadura ac yna wedi mynd yn gynghorydd a hefyd gweithio ar annibynwyr. Felly mae'r boi yn rhyfeddol. Dwi eisiau dechrau drwy ofyn un cwestiwn i Alun Lenni cyn bod ni'n bwrwyddi go iawn. Pam? Pam ysgrifennoch chi'r gyfrol yma? Wel, fel gohebydd wrth gwrs o'n i'n ysgrifennu am digwyddiadau ac am bobl eraill o'n hyd foes, o'n hyd y degawdau, 30 mlynedd a mwy. Ac o'n i'n meddwl chi bod shelf life newyddion yn fyr iawn. Mae eitem yn cael ei wneud heddi, falle bod yn rhywbeth pwysig iawn ar y diwrnod, neu 2 diwrnod neu 3, a wedyn mae'n mynd a mae pawb yn gofio amdano fe. A mae'n drenu yn rhywbeth gwir, mae'n y bethau a pobl hefyd yn y llyfr yma sy'n bwysig i gofio amdano nhw, a hynny yn hyd-destun y mywyd bach i mewn gwirionedd, a dyna yn fyr y gyfras. Pam nes i benderfynu ysgrifennu fe? Mae yn syndod beth sy'n dod i gof rhywun pan mae'n ysgrifennu rhywbeth fel hyn. Pethau dibwys yma llwaith sydd eto yn nodweddiadol o oes sydd wedi mynd heibio. Pobl wedyn, pobl falle sydd wedi mynd ys blynyddoedd maith, ond mae'r hyn eithon nhw'n yr hyn dwedon nhw yn aros yng nghof dyn ac yn amlwg wedi gwneud argraff arna i ynddo fe. A dwi'n trial cynnwys nhw hefyd mwyn rhoi rhyw gofiant iddyn nhw os hoffwch chi, bod e ar gof a chadw mewn diau gwyn tra bod y llyfr, mae'n tybeth?